Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gençler Bandicam'de sesim az çıkıyor diye bir sorun var gençler. Benim de sesim hep az çıkıyordu ve bugün size o sorunun çözümünü göstereceğim. Hadi geçelim videomuza. Evet gençler, buradan direkt şurada mikrofon ekle var. Mikrofon ekleye tıklıyoruz ve burada tabii ki de mikrofon olmazsa ikisi de sesiniz çıkmaz. Mono'yu da olabilirsiniz, almayabilirsiniz de. Ben de mono kapalı duruyor. İsterseniz kayıt sırasında ses kaydı açıp ya da kapatabilirsiniz. Neyse, buradan birinci aygıt var. Mikrofon ayarlaya basıyoruz. Ve burada görüyorsunuz ses aygıtı çıkıyor. Ama şöyle yaparsam, bir dakika. Şunu şöyle açalım. Şuradan düzeylerden şu mikrofon basını kapatırsam, beni o kadar şu an az duyuyorsunuz ki gençler. Bağırsam bile duymaz. Evet gençler, beni çok az duydunuz. Şimdi bir de en yükseğini açalım. Bu sefer çok cızırtı yapıyor ama. Evet, gördüğünüz gibi çok cızırtı yapıyor. Bir de şöyle yapalım. Bu normal benim kullandığım. Bu da az oluyor benim için. En iyisi bu bence. Mikrofonunuzu da düşürürseniz gittikçe benim sesim düşer gençler. Benim sesim de gittikçe düşer dediğim gibi. Bunlar direkt kalacak. Bakın. Şuradan ismini falan da değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum mesela, yazacaksınız ki Sarısis SR mikrofonu. Sonra buradan simge de değiştirebilirsiniz bunu. Atıyorum, ben bunu yapacağım gençler. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bakın şimdi. Tamam, ben kendimi kapattım, atıyorum. Bir daha açınca bakın şimdi şuraya giriyorum. Hepsini kaydetmiştir zaten. Bakalım hatta bir daha. Bakın sarı sistemli mikrofon yazıyor ama şu şey değişmemiş. Evet. Tamam. Yanıt vermiyorum da. Kapatalım. Geldi biraz. Tamam. Şuradan bakın, ayarla diyorum. Ve gördüğünüz gibi sarı stereo mikrofon olmuş. Girelim bir daha. Abi neden böyle oldu ya? Neyse, açınca geleyim ya. Evet gençler, açıldı hemen. Devam ediyoruz. Biraz çok var. Neyse, ben yine bunu mikrofon olarak değiştireyim. Tamamdır. Uygula. Tamam. Görüyorsunuz yine mikrofon. Tamam diyoruz. Bunun ayarlayı yine şey yapalım da. Hala sarı stereo mikrofon olarak kaldı burada. Mikrofona girelim. Ay. Düzeyler. Bununkisi de aynıymış işte. İkisi de fark etmiyor gençler. Gördüğünüz gibi gençler, bu kadardı. Yani başka da yapacak bir şey yok gençler. Başka sorunlarınız varsa da alt yorumlara yazın gençler. Her sorunuzu çözmeye çalışırım, araştırırım, bulurum gençler ben sizin için. Hadi bugünlük benden bu kadar gençler. Hoşça kalın.